بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана хьаьжжингахьа цхьа коьрта хьадис ду яра, и вайна ма хаарий, и дукхахйолу хьаьжжингахь еш йолу Ӏамалша, уьш, итлохучу дийнахь, гӀурбан дийнахь еш ю. Хьаж деш волу сага, цунна дукхахйолу Ӏамалша, и вай мел долу ахькамаша дийцина девллачул тӀаьхьа, вай иштта мел дерг вовшах тоха хьовсур ду вай, сагигахьа, сурт хир долуш хьаж муха дан деза от начала до конца. И девятый дийнахь Ӏарафа ду, Ӏарафатехь лаьтта иза. Цул тӀаьхьа уггар дукха Ӏамалш йолуш долу ди, хьаьжжингахь иза 10-й ди ду. То есть, иза гӀурбан ди ду. И оцу дийнахьа, йиъ Ӏамал ю оцу хьаж деш волу сагана еш. Йиъ Ӏамал ю, йиъ Ӏамал, то есть оццул Ӏамалш вовшах кхечу ди дац хьаж деш волу сагана. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасо дийцина хьадис ду яра, Ӏумдатул Ахькам чу 240-й хьадис ду яра, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, وقف في حجة الوداع فجعلوا يسألون. Делан Элча, алейхиссалату вассалам, ша хьаж деш волчу хенахь дӀа а гӀоьттина, лаьтташ вара боху нахана юккъехь, наха цуьнга, хаттарш луша лаьтташ вара боху. فقال رجل: لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح, элира боху. Цхьаммо тӀе а веана, Делан Элчангара, фатваш доьхуша, цо элира боху, яр, Делан Элчанна тӀе а веана, хаа ца луша, сайна хаа ца луша, корта дӀабейша кхас урс хьакхале аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху цуьнга: اذبح ولا حرج аьлла. Галдаьлла хӀума дац, урс хьакхарха корта дӀабашта элира боху Делан Элчано. ТӀаккха, я корта дӀабашарха урс хьакхале. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхечо хьа тӀе а веана элира боху: يا رسول الله, хаа ца луша, نحرت قبل أن أرمي, элира боху. Урс хьаькхи аса тӀулгаш кхоссале аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: галдаьлла хӀума дац хьан тӀулгаш кхоссарха, я урс хьакхарха тӀулгаш кхоссале аьлла. ТӀаккха и цу дийнахь Делан Элчано шена тӀе мел веана волу саго, масалан, ер дала, ер диша, ер дала, ер диша аьлла, тӀе веана, хеттина, хеттарш деш хилла болу наха, муьлхха сагига, то есть массаьрга а, галдаьлла хӀума дац, яра кхул хьалха дарха цхьа а галдаьлла хӀума дац аьлла Делан Элчано, массаьрга а иштта элира боху. И вайна, билгал долу, вайн ма хаарий оцу итлохучу дийнахь, то есть гӀурбан дийнахьа, 10-й ди ду-кх иза Зулхьиджа. Оцу дийнахьа йиъ Ӏамал ю хьаж деш волу сагана. Иза, тӀулг кхоссар ю, уггар дуьххьара Ӏамал. Цо шен, Ӏарафатера хьавогӀуш лаьтташехьа цо дӀавоьдий, ворхӀ тӀулг кхуссу, цо первый, оцу гӀурбан дийнахьа ворхӀ тӀулг бен кхосса безаш вац иза. И оцу йоккхо йолуш йолу столбана, ворхӀ тӀулг кхуссу, цул тӀаьхьа хьан юха а вогӀий, урс хьокху цо. Шен хьаьжжина урс хьокху цо, тӀаккха хӀинца ма уже доцуш ду цигахь урс хьакхар, хӀунда аьлча урс хьакха ахча дӀа а лой, цара шаьш хьокху уьш нах дукха болуш. Цул тӀаьхьа, корта дӀабошу цо, я дӀалоргу цо. И кхо Ӏамал йинчул тӀаьхьа, то есть оцу кхаа Ӏамалаха, и кхо Ӏамал йинчул тӀаьхьа, иза цуьнан ихьрам хьадастало цунна, мел долу хӀума хьанал хуьлу цунна, зударий боцург. Мел долу хӀума хьадастало цунна. Цул тӀаьхьа и йиъло йолу Ӏамал, масалан, и шен корта а баьшна, Мекке вахьа воьду иза тӀавафул ифада дан. То есть, хьаьжжина и тӀаваф дан. Хьаьжжина тӀаваф цу дийнахь деш ду, по сунне. И йиъ Ӏамал цо цу дийнахь, цул тӀаьхьа тӀаваф динчул тӀаьхьа уже полностью ихьрам хьадастало цунна. ТӀаккха йиъ Ӏамал йинчул тӀаьхьа, иза уже как бы основное мел йолу Ӏамал чекхъяьлла, цул тӀаьхьа шен оцу тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа юха Мина хьала а вогӀий, и цигахь буьйсанаш яхча ваьлла-кх иза. Цигахь ши буьйса йоккху цо, и хӀора дийнахь тӀулгаш а кхуьйсуш. 11-й, 12-й дийнахь тӀулг кхуссу, и цул тӀаьхьа шена лаахь 13-й дийнахь цигахь саца а сеций тӀулг кхуссий, цул тӀаьхьа вахьа воьду иза. Шена ца лаахь 12-й дийнахь тӀулг кхуссий вахьа ваха йиш йолуш ву иза. Иштта, и оцу йиъ Ӏамалх, оцу дийнахь еш йолу тӀулг кхоссарий, урс хьакхарий, корта дӀабашарий, тӀаваф дарий. Оцу йиъ Ӏамалх цо цхьаъ хьалхаяьккхахь вукхул а, цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац. Но гӀолехь дерг, Делан Элчан суннат дерг, иза иштта вай ма хьахдарий, дар ду иза. ТӀулг кхуьйсина, урс хьаькхна, корта дӀа а баьшна, тӀаваф дар. Иза суннат ду. ТӀавафа, вайн ма хаарий, тӀавафа, урс хьакхара, уьш оцу дийнахь дан йиш йолуш ду, гӀурбан дийнахь. ТӀаьхьататта йиш йолуш а ду. Обычно, и тӀаьхьататта оьшуш дерг обычно тӀаваф хуьлу. ХӀунда аьлча цу 10-й дийнахь, цу гӀурбан дийнахь Ӏамалш дукха йолуш, нах дукха болуш, меллаг даккхий ца во. И тӀаккха иза 11-й, 12-й, 13-й дийнахь дан йиш йолуш ду иза. То есть и тӀаваф тӀаьхьататта йиш йолуш ду. Ша юха Минар, шен полностью тӀулгаш кхийсина а ваьлла, вахьа воьдучу хенахь дан йиш йолуш ду и тӀаваф. Цундела цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха и ша, масалан, тӀулг кхуьссина цо, корта дӀабожу-кх цо. Урс иштта хьокхуш дац, цо ахча луш ду, урс хӀинца на данный момент ахча луш ду. И цо хӀинца вай хьолехь тӀулг кхуьссина цо корта дӀабаьшна, уже ихьрам хьадастало цунна, и цо тӀаваф дичхьана уже полностью хьадастало цунна тӀаваф. И ихьрам шин тайпана хьадасталуш ду. Ах хьадасталуш ду, полностью хьадасталуш ду. Ах хьадасталуш ду, вай ма-аллара, цо корта баьшначул тӀаьхьа. Зударий боцург мел ду хьанал хуьлу цунна. И духар духа йиш ю, мосса хӀума дан йиш ю, и зудчух ца кхаьчча, мосса хӀума дан мегаш ду цунна. И цо тӀаваф динчул тӀаьхьа уже зудчух а кхета йиш ю. ТӀаккха я хӀуманаш, и вай ма-аллара, хӀокху хьадисехь вайна гуш долу пайда эцар йиш йолуш долу хӀуманаш, уьш хьаж деш хенахь Ӏелим саго фатваш дала дезаш хилар, наха нехан гӀуллакхе хьажа везаш хилар гойту, цундела Делан Элчано нахана юкъа дӀахӀоттийна, церан хаттаршна жоьпаш луш, леттана царна юкъахь, царна нийса дерг дан дезаш, нийса дерг муха дан деза дӀагойтуш, Делан Элча цаьрца къахьегна. ТӀаккха и хӀокху хьадисо гойту, и оцу вай хьахийна йолу йиъ Ӏамал юкъера, муьлхха Ӏамал хьалха яккха йиш йолуш хилар, то есть иза вицвелла, я вицвелла, я ца хууш цо цхьаъ хьалха яьккхинехь, цу юкъахь цхьа а галдаьлла хӀума ца хиларх гойту хӀокху хьадисо. ТӀаккха и оцу дийнахь дуьххьара еш йолу Ӏамал, гӀурбан дийнахь дуьххьара еш йолу Ӏамал вай ма хаара, хьо Ӏарафатера юхавеача, и дуьххьара еш йолу Ӏамал иза тӀулг кхоссар ю. Вай тӀулг кхоссар цхьаболу Ӏелимнаша хьахдина, и тӀулг кхоссар именно иза хӀунда долуш ду, иза шайтӀан тухуш бу ма олий и тӀулг. ИбрахӀима дийцар, ИбрахӀима истори ю-кх цигахь, тоже ИбрахӀимас йина Ӏамал тӀера хьадеана ду-кх иза. ИбрахӀима шайтӀа гина цунна тӀулг туха аьлла, иштта цу тӀера хьа ду-кх иза. ТӀаккха и Ӏамалш йолочу хенахь, хьайца, масалан, любой Ӏамал йолочу хенахь, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» ма олий вай. ТӀаккха АллахӀга шайтӀан ларвар доьхуш. И цунна тӀера ду боху иза. Дуьххьара Ӏа еш йолу Ӏамал цу дийнахь шайтӀа гена доккхуш. ШайтӀа гена доккхуш, шайтӀан тоьхна цул тӀаьхьа уже кхин Ӏамалш йо Ӏа. Цхьаболчара иштта хьахдина иза. ТӀаккха вай кху хьадисехь хьахор дерг, Ӏелимнаша юкъахь, масалан, цхьа а къовсам бац, оцу йиъ Ӏамалха, цхьа Ӏамалха, цхьа Ӏамал хьалха яьккхича, саго, иза вицвелла я ца хууш, цо царах цхьаъ хьалха яьккхинехь, Ӏелимнаша юкъахь къовсам бац, цига цхьа а галдаьлла хӀума дац аьлла. Абсолютно цхьа а галдаьлла хӀума дац аьлла цара, цо ца хууш динехь я вицвелла динехь. Амма цо специально динехь, цу тӀехь Ӏелимнашна разногласие ю. То есть цо специально царна юкъе цхьаъ хӀинца, масалан, тӀулг кхосса безаш ву иза, первый вахана урс хьокху цо, масалан. Хаа а хууш, иза цо иза дахь, цунна тӀехь хӀума дуй аьлла, Ӏелимнашна юкъахь къовсам бу. Имам Ахьмадан мазхӀабехь, ШафиӀин мазхӀабехь иза галдаьлла хӀума дац. Церан мазхӀабашкахь иза дан мегаш ду, иза дан мегаш хилар аьлла цара билгалдина, и Делан Элчано хӀумма а дац, ахь иштта динехь цхьа а галдаьлла хӀума дац алара, иза цигахь цхьа хӀума хиллехь, Делан Элчано билгалдийр дара боху цара иза. Билгалдийр дара иза, иштта ца хууш ахь дина дера хӀума дац, ахь хууш динехь иштта хир дара хьуна аьлла, Делан Элчано билгалдийр дара, и Делан Элчано ца аьлла боху цара. И ца аьлла дера, цу тӀехь цхьа а галдаьлла хӀума дац аьлла, ШафиӀин мазхӀабехь а, имам Ахьмадан мазхӀабехь а болчу Ӏелимнаша, цу шина имама цу тӀехь сацам бина, иза, то есть, дан мегашчарах хӀуманаш ду уьш. То есть, дан мегаш ду уьш, и цхьа а штраф яц, и цхьа а гӀуда а дац сагана цо царах цхьаъ хьалха даккхахь. ТӀаккха ХӀокху цхьаболчара аьлла, кхидӀа болу Ӏеламнаха аьлла, то есть, и, масалан, цо иза хаа хууш, цо иза вицвелла а воцуш, цо иза дахьа, тӀаккха къа хир ду цунна аьлла. Къа хир ду иза цо нарушить йина, как бы, нарушение хир ю, гӀуда а догӀур ду аьлла цхьаболчара. ГӀуда, то есть урс хьакха дезаш ву. ГӀуда а догӀур ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. И цигахь цхьа ер ду аьлла цхьа конкретно далил дац, но Делан Элчан суннат иштта ду аьлла цара, и Дала Къуръан чохь даьлла долу аят а далина цара. «ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله», аьлла Дала Къуръан чохь аьлла, шайн кортеш дӀа ма вошийла аша, аша далийна долу байина урс хьакхалц аьлла. Иза цара как бы ваджиб ду аьлла иза. ТӀаккха иза суннат ду, сунната вай элира, и иштта порядок царний, и Ӏамалш яра суннат ду, амма Делан Элчано билгалдина иза галдаьлла хӀума ца хиларх, хӀунда аьлча Делан Элчано: «خذوا عني مناسككم», аьлла вайга. Шегара хьаэцайша, хьаьжжингахь еш йолу Ӏамалш шегара хьаэца аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цо иза, цо царах цхьа хьалха яккхарх галдаьлла хӀума дац аьлла цара, и цунна хьаьжжина цо новкъарло еш хӀума дац цо. То есть цо хьаьжжина цо новкъарло еш хӀума дац. Единственное, цхьа хӀума ду, и, масалан, и цу дийнахь цо, масалан, специально хьалха йоккху цхьа Ӏамал, хьалха йоккху, тӀаьхьа тотту. Цигахь даже, масалан, къа ду аьллачара, хӀинца иза къа ду, цунна гӀуда догӀу аьлча, царна юкъахь разногласие ю, и гӀуда догӀу я ца догӀу аьлла. И тӀаккха герга дерг иза ца хилар ду, хӀунда аьлча цхьа а деана далил дац цу юкъахь, цу дийнахь Ӏамал хьалха яьккхина, тӀаьхьа яьккхина хилча а, цу дийнахь гӀуда цхьанна дина тоьхна я дина аьлла меттиге а яц, я цхьа а далил долуш хӀума дац цигахь. И цундела, и как бы цо даже уггар чӀогӀа цигахь аьлча, уггар чӀогӀа цигахь аьлча, эр дерг хӀун ду, цо динарг, как бы, суннатан дуьхьал догӀуш хӀума ду эр ду. Или суннат, то есть суннат дитина цо ала йиш ю цигахь. Амма цо цхьа гӀуда догӀу я цунна цхьа хьаьжжина цунна цхьа новкъарло еш хӀума ду аьлла ала йиш яц, хӀунда аьлча герга дерг дукхахболу Ӏеламнаха тӀехь берг иза мегаш хилар ду. МуьлххагӀа царах Ӏамал хууш а, ца хууш а, хьалха яккха а, тӀаьхьа тетта а мегаш хилар, но вай ма-аллара, Делан Элчан суннат иштта ду, цо охьа ма кхаьчча тӀулг кхоссу цо, цул тӀаьхьа юхавогӀу Мина урс хьокху цо, цул тӀаьхьа шен корта дӀабошу цо, цул тӀаьхьа уже Мекке вахьа воду иза. И мел долу хӀума Делан Элча делкъала дина волуш хилла. Делан Элчано делкъа ламаз уже Меккехь деш хилла. То есть охьа а тӀаваф дай Меккехь, делкъа ламаз цигахь деш хилла цо. Ӏуьйранна дӀайолуш ма ю Ӏамалш. И ялх ор ма даьлла, Ӏуьйранна тӀулг кхоссу цо, цул тӀаьхьа юха а урс хьаькхина. И жижиг кечдина, и цунах яа а йиъна, то есть цунах чорпа а мелла, цунах чорпа а мелла, корта дӀа а баьшна, цул тӀаьхьа вахьа воьдуш хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И делкъа ламаз Меккехь деш, то есть и мел дерг а делкъала деш хилла цо. Цул тӀаьхьа уже хьа юха а вогӀу, буьйса йоккху, и всё, кхин цигахь цу дийнахь кхин цхьа а дисина хӀума дац. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.